Видза оланныд! Кыдзи пыр тайӧ кадӧ, ті видзӧданныд «Талун» программа. Студияын Павел Королёв, а выпускын сӧмын медшӧрыс. Рытыв-войвыв кытшын медводдзинаӧсь. Республика Коми по итогам 2023 года занимает первую уверенную лидирующую позицию среди регионов Северо-Западного федерального округа. Республикаса погонаяс вӧчисны кольӧм вося уджлы кывкӧртӧд. Тӧвнас лым зыртны, гожӧмнас ёг петкӧдны. С появлением своего трактора на балансе администрации эта проблема отпала. Выль техника отсалӧ весавны сиктса туйяс. Тӧдлісны войналысь курыд кӧрсӧ. Целыми семьями уезжали, изголодались люди. Ленинградса блокада орӧдӧмсянь таво тырис 80 во. Спецоперацияын пӧгибнитіс Комиысь Николай Вячеславович Козлов. Сійӧ чужис Сыктывдін районса Придаш сиктын, а бӧръя воясӧ оліс Пожӧгдінын. Служитіс мотострелковӧй отделениеын наводчикӧн. Республикаса юралысь юкӧ шогсӧ боецлӧн рӧдвужкӧд. Сылӧн кывъяс серти, Николай Козлов сетіс ассьыс олӧмсӧ Россиялӧн аскиа лун вӧсна. А сэк кості Владимир Уйба аттьӧаліс Усинскысь асшӧр уджалысьясӧс, кодъяс дугдывтӧг отсасьӧны миян боецъяслы. Юралысь аддзысьліс накӧд карӧ ветлігӧн. Мы действительно сегодня сила, мы действительно сегодня едины, и это, наверное, то, чего враг не ожидал ни при каких условиях. Потому что основная была задача, наоборот, разобщить. Разобщить русский мир, разобщить наш народ, сыграть на том, что, к сожалению, на войне без потерь не бывает. Кто-то из наших ребят сложил головы. Сыграть на том, что тот, кто ушел по мобилизации, играть на чувствах родных и близких, что они должны возвращаться. Юралысь содтіс: сійӧ тшӧкыда ветлӧ передӧвӧйӧ, новлӧдлӧ республикаса войтырӧн чукӧртӧм гуманитарнӧй кыптас, техника да оборудование. Боецъяс пыр аттьӧалӧны татшӧм отсӧгысь, налы нимкодь, мый чужан муын на йылысь оз вунӧдны. И тайӧ шонтӧ налысь сьӧлӧмсӧ. Нӧшта Усинскын Владимир Уйба ветліс блокада венысь Лариса Маловичко дорӧ. Чолмаліс сійӧс Ленинградса блокада орӧдӧмсянь 80 во тырӧмкӧд. Лариса Фёдоровналы 86 арӧс, а кор немецъяс босьтісны карсӧ кытшӧ, сылы вӧлі сӧмын 4 арӧс. Бӧрас мам, чой да вокъяскӧд найӧ вуджисны Кривой Рог карӧ. Война помасьӧм бӧрын овмӧдчисны Горьковскӧй обласьтлӧн Маленькие Борки грездӧ. 77-ӧд воын верӧс да челядьыскӧд вуджис овны Усинскӧ. Талун сылӧн куим внук да вит правнук. Республикаса юралысь сиис Лариса Фёдоровналы крепыд дзоньвидзалун да кузь олӧм. Збыль вылас кӧ, Ленинградлӧн блокада лоис Айму вӧсна Ыджыд тышлӧн историяын медся шог листбокӧн. Талун Комиын олӧ сӧмын 28 блокадник. Кыдзи найӧ казьтылӧны сійӧ кадсӧ, висьталас Татьяна Супряткина. Тамара Савченколы тырис 6 арӧс, кор пансис война. Мамыскӧд олісны Ленинградын, Балтийскӧй вокзал дорын. А неылын сулалісны складъяс, кӧні пыр видзлісны сакар да пызь. Тётя Настя и мать моя ездили на Бадаевские склады. Менам тьӧт да мам ветлісны тайӧ складъяс дорӧ, кор сэні ыпнитіс пӧжар. Чукӧртісны сотчӧм сакар, мый муас вӧлі лясӧма нин. Воис тӧв, а сыкӧд и тшыглун. Ваын весиг тасмаяс кӧтӧдлісны, пуисны, быд сикас вужъясысь сёян вӧчлісны. Ходили по квартирам, там. Ветлім патераясӧд, кӧні йӧзыс семьяясӧн вӧлі куйлӧны тшыглаас, чеччыныс эз вермыны, сёяныс эз вӧв. Турун сёйлім, сюрліс кӧ уличысь, но тайӧ ӧд сӧмын гожӧмын вӧлі. Кытшалӧм Ленинградын олӧм Тамара некор оз вунӧд. Уличысь куйлысь кувсьӧм йӧз, быдлунся бомбитӧм, киссьӧм керкаяс. Со татшӧм кадӧ ичӧтик Тамара дзик ӧтнас колис. Мамыс куліс, муніс удж вылӧ и бӧрсӧ эз лок. Когда погибла мать, Мам куліс 43-ӧд воын, кор кытшалӧмсӧ миян боечьяс орӧдісны. Эз тырмы некымын лун, эз аддзы Победа. Аньяс кор воисны гуавны сійӧс, тадзи и шуисны: Анна эз ов Победаӧдз, эз тырмы выныс. Валерия Терентьевна Щербань помаліс сизимӧд класс, кор пансис война. Оліс мамыскӧд Ленинград шӧрын, Маяковский уличын. 8 сентября уже город оказался в блокаде. Сентябрын Ленинград кытшалісны, но ми мунім велӧдчыны, пансис велӧдчан во, сӧмын эг школаӧ, а бомбоубежищеӧ. Кар бомбитлісны дугдывтӧг лун да вой. Фашист дзик матын сулаліс, бинокль пыр видзӧдіс, мый карын вӧчӧ. 42-ӧд вося февральын мамыс коліс. Нывка некымын лун оліс орччӧн, эз тӧд, мый мамыс абу нин ловъя. Я в 15 лет узнала, что такое сиротой быть. 15 арӧсын ме лои сиротаӧн. Ме дзик ӧтнам коли, некутшӧм отсӧг некодсянь вӧлі виччысьны, но ме сэтшӧма овны кӧсйи, мед миян салдатъяс вермисны, ме эски, мый миянӧс мездасны. Став страна отсаліс Ленинградлы, ыстісны быд пельӧсысь сёян. Коми АССР-ысь кытшалӧм карӧ дугдывтӧг мунісны из шомтыра вагонъяс. Там была ленточка. Миян фронт да немеч костын вӧлі сӧмын неыджыд юкӧн. Та кузя ветліс техника, тайӧ туйыс шусьыліс олан туйӧн, а кор сійӧ сыліс, сы местаын Ленинградын олысьяс стрӧитісны кӧрт туй. Тӧлысьӧн удитісны ставсӧ. И тайӧ туй кузя Интаысь воис из шомтыра медводдза поезд. Сэки некод весиг эз тӧд, мый эм татшӧм кар, картаын сійӧ эз вӧв пасйӧма. Блокаднӧй Ленинградын олісны и Комиысь войтыр. Таисия Летеева муніс велӧдчыны химико-технологическӧй институтӧ. И кор кар кытшалісны, нывка гижліс мамыслы письмӧяс. В октябре она пишет. Октябрын вӧлі гижӧма письмӧ. Ми талун велӧдчам медводдза лун, а таӧдз окопъяс кодйим отсасим. Вердӧны столовӧйын. Ог шу, мый бура, но век жӧ вердӧны. Миянлы сетӧны нӧшта 250 грамм нянь. А некымын лун мысти гижӧма: столовӧйын вердісны пызь колясъясысь пуӧм шыдӧн. Нывка кувсис регыд мысти, семьяыскӧд эз надзысьлы. А 28 морт, кодъяс олӧны талун республикаын, вермисны венны тшыгъялӧм, вермисны тышкасьны ас олӧм вӧсна. Мне было 10 лет. Вот, ну, самому 10 лет. Ну, я уже так соображала, всё. Но всё равно это всё ужасно, всё страшно. Не знаю. Конечно, страшно, как не страшно. Очень, ну, тяжело было, очень. Я всех потеряла, всю родню. У нас такая огромная родня была. Ну, как выжить на 125 грамм этого эрзаца? Да я девчонкой была, 10 лет, но я уже... Ну, всё равно, а как ведь? Мы же сегодня даже не задумываемся. Мы же там взяли, колбаски отрезали, сыра, там, не знаю, что хотим, то и кушаем. А 125 грамм, я специально в этот раз, вот когда пересмотрел фильм, снова, говорю, ну, на весах взвесил, я смотрю на этот вот кусочек и думаю, вот как это? Как на него? А потом ведь сколько было случаев, когда эти карточки выкрадывали, когда хлеб отбирали, это же тоже, и всё, это же вообще как человеку? Вообще ничего нет. Это ужас. Холод ещё, холод же. Да. Мамочка стояла в очереди, 125 грамм хлеба надо было взять. Хлеб кончился. Ну, вот я вот об этом. И мама такая обессиленная, голодная, холодная. Смотрю по коридору, он такой уже общий коридор был, там уже не поймёшь, где и жили. Вот она по стенке перебирается. Людмила Николаевналы 93 арӧс. Блокадаын мамыс куліс, а нывкалы мойвиис. Чойыскӧд найӧс эвакуируйтісны олан туй кузя. Олӧмыс вайӧдіс Комиӧ. Арлыд вылӧ видзӧдтӧг олӧма ань збой серамбана, ас примерӧн петкӧдлӧ. Сьӧкыдлунъяс йылысь вунӧдны он вермы, но олӧм мунӧ водзӧ и донъявны колӧ быд лун. Со и ӧні ань паныдасьлӧ пӧдругаяскӧд, уна лыддьысьӧ и ветлӧ быд сикас гаж вылӧ. Татьяна Супряткина, Дарья Вологжанина, «Юрган» телеканал. А ӧні кослалам реклама вылӧ, кольччӧй миянкӧд. Рытыв-Войвыв кытшын Коми босьтіс вӧчӧм мыж эрдӧдӧм серти медводдза места. Та йылысь пытшкӧс делӧяс министерстволӧн коллегия дырйи юӧртісны колян вося уджлысь кывкӧртӧдъяс вӧчигӧн. Пасйӧма мыжъяс вӧчӧм, административнӧй торкалӧмъяс да лоӧмторъяс йылысь 250 сюрс шыӧдчӧм. Майшӧдлана юалӧмъяс пиын ӧтуввезйын шышъяслӧн водзмӧстчӧм. Воштӧмыс насянь миллиард сайӧ шайт. Общая раскрываемость преступлений в республике составила 59,6%. Восьтӧма 59 прӧчентсӧ мыж вӧчӧм, сьӧкыд мыжъяс серти 49 прӧчентсӧ. Та петкӧдлӧ, мый 2023-ӧд вося кывкӧртӧдъяс серти республика босьтӧ Рытыв-Войвыв кытшса регионъяс пӧвстын медводдза места. Андрей Сицкий индіс таво вылӧ медтӧдчана могъяс: водзсасьны терроризм да экстремизмлы паныд, эрдӧдны ӧтуввезйын шышъясӧс, дӧзьӧритны суйӧр сайысь локтӧм войтырӧс. Республикаса МВД выльмӧдіс автопарк. Министр Андрей Сицкий сеталіс выль машинаяслысь ключьяс ведомствоса уджалысьяслы. 13 ГАЗ да УАЗ мӧдӧдасны Сыктывкар, Ухта, Изьва да Сыктывдін районъясӧ. Заводится? Да. От кнопки. Машинаяслӧн бур техническӧй позянлунъяс. Найӧ колӧны дежурнӧй экипажъяслы право да пӧрадок видзӧм, оланпас да правилӧ торкалӧмъяс эрдӧдӧм могысь. Машинаяс ньӧбисны федеральнӧй бюджетлӧн тшӧт весьтӧ. Кӧрткерӧс районса джын сикт-посёлокъяслӧн эмӧсь ас тракторъяс. Та вӧсна йӧзыс оз элясьны туйяс омӧля весалӧм вылӧ. А кодлӧн ас техникаыс абу, ковмӧ медавны сійӧс, торйӧн нин кор ёна лымъялӧ. Сиктса туйяс весалӧм йылысь висьталас менам уджъёрт. Нам посёлокса уличьясын лымъялӧм бӧрын зэв гора. Тайӧ выль трактор гӧгӧр весалӧ. Водзын татчӧс олысьяс ёна элясисны администрация тырӧм туйяс вылӧ, а ӧні со мытшӧдыс венӧма. Раньше мы по несколько дней. Водзын ми некымын лун вӧлі виччысям, кор Кӧрткерӧсысь воас техника да весалас гӧгӧрбок Нам да Лопыдінын. Ӧні миян эм ас трактор, та вӧсна позьӧ сюся дӧзьӧритны уличьяс. А со Пезмӧг администрацияын ас трактор лоис 2018-ӧд воын. Талун техника уджалӧ тшӧтш и Адзорӧмын. И оз сӧмын тӧвся кадӧ. Та вӧсна татчӧс власьт петкӧдлысьяс оз майшасьны. Уна мытшӧд позьӧ венны, кор эм ас техника. Трактор у нас используется. Тракторӧн вӧдитчам во чӧж. Гожӧмын ёг да гӧгӧрбок весалам. Овлӧ, и би кусӧдчысьяслы отсалам, ёна зілям. Тавося тӧлын Кӧрткерӧс районса олысьяс элясисны лымйӧн тырӧм туйяс вылӧ сӧмын кӧкъямысысь, а регион пасьтала 1300 сайӧ татшӧм юӧр. Больше всего таких сообщений поступило. Медуна татшӧм элясьӧм воис Сыктывкар да Ухтаысь. Медбура да медся сюся мытшӧд кузя шыасисны Луздор да Кулӧмдін районъяс. Куим медводдзаяс лыдын Усинск. Тані ставыс торъя дӧзьӧрулӧн нӧшта и «Безопасный город» видеонаблюдение система серти. Та вӧсна Усинскын олысьяслы элясьны нинӧм вылӧ. Сыктывкарын котыртісны Юралысь бердын духовно-нравственнӧй ценностьяс видзан советлысь чукӧртчылӧм. Пырӧдчылісны уджӧ став мирса роч собор петкӧдлысьяс. Сёрнитісны семья, традицияяс да чужан му радейтны велӧдӧм йылысь. Ксения Мишарина стӧчмӧдас. Талун Коми медводдзын уна челядя семьяяслы отсӧг да кагаясӧс чужтӧм-ышӧдӧм серти. Тайӧ туйвизьсӧ республикаса Юралысь Владимир Уйба кутӧ торъя дӧзьӧрулӧн. Таысь регионын веськӧдлысьӧс пасйисны Москваса патриархияын аттьӧалана письмӧӧн. Регион мынтӧ 3000 шайт медводдза, коймӧд да водзӧ чужӧм кагаысь. Аньяслы, кодъяс чужтісны 24 арӧс тыртӧдз, юкӧны 500 сюрс шайт. И та йылысь колӧ тшӧкыда висьтавны том йӧзлы. А нӧшта сёрнитны ассьыныс дзоньвидзалун видзӧм йылысь, кутшӧм пай пуктӧ семья чужан му да вунӧдӧм традицияяс сӧвмӧдӧмӧ. Казьтывны тшӧкыдджыка Россияса олысьяслӧн оласног йылысь. Ӧд талун тшӧкыда челядьӧдз вайӧдсьӧ ылӧга юӧр. У нас общая задача, нам надо выстоять в этой войне. А война идёт не только на фронте, война идёт и духовная против нашего государства. Поэтому мы здесь все, так или иначе, команда нашего президента, и мы все одна команда. Это мы защищаем здесь Отечество, в том числе вот таким способом. Кага чужтыны кутісны этшаджык, тайӧ мытшӧдыс эм став регионын. Быдӧн ас ногыс зільӧ венны тайӧс. Общественникъяс индӧны: заводитны колӧ сысянь, мый миянӧс оз нин чуймӧд, а лёксӧ вайӧ. Постскриптум. Люби, зажигай, отрывайся, но не забывай о противозачаточных таблетках. Там была огромная куча этих листовок. Я сейчас её пришлю вам. Мне просто интересно визуал. Ориентировано лет на 11-12 детишек. Реклама таблеток противозачаточных. Видзны миянлысь челядьӧс лёк тӧдӧмлунъясысь. Нӧшта ӧти колана мог, мед венны тайӧс, сӧвет бердын котыртасны торъя комиссия, мый кутас дӧзьӧритны Коми пасьтала ыджыд мероприятиеяс. Мукӧд регионъяс пример серти колӧ бырӧдны ставсӧ, мый лёкӧдӧ Россиялысь да тані олысь йӧзлысь ним. Буквально недавно патриарх, а он руководитель в РНС, наш руководитель, выступая, сказал, что надо, ну, если не запретить, то, по крайней мере, не поддерживать и прекратить празднование Дня Валентина, Святого Валентина в нашей стране. В В образовании мы уже эти праздники, Хэллоуин и прочее, уже не первый год запрещаем. И результаты есть. Мне кажется, надо немножко расширить это и принять меры для того, чтобы, по крайней мере, образование, культура и так далее, вот этот чуждый нам праздник перестали праздновать и понемногу молодёжь отучать от чужого для нас праздника. Нӧшта ӧти дӧзьӧритан туйвизь — челядьӧс патриотизмӧ ышӧдӧм. Тайӧс быть колӧ заводитны семьяын, водзӧ нуӧдны школаын. Сӧветӧ пырӧдчысьяс пасйӧны, сӧмын тадзи позяс быдтыны колана оласнога мортӧс. Ксения Мишарина, Северин Арпа, Артём Соколов, «Юрган» телеканал, Юркар. Москваын «Россия» павильонын муніс ставроссияса «Родные и любимые» форум. 89 регионысь воис 250 семья. На лыдын и мордва, коми, вепсъяс да карелъяс. И быдӧн на пиысь петкӧдліс ас войтырлысь культура. Шуам, Петровъяслӧн семья олӧ Карелияын. Буретш найӧ и лоисны вермысьясӧн «Семейные рецепты» конкурсын. Форум вылӧ Петровъяс воисны ставныс: Ирина мамыс, Иван батьыс, Антонина Степановна бабыс, Ульяна нылыс, Степан да Даниил пияныс. Ставныс найӧ кореннӧй карелъяс, и весиг пасьтасисны важысянь вӧдитчан кӧлуйӧ. Мы соблюдаем национальные традиции, обычаи, чтим. Ми кутчысям важ традицияясӧ да оласногӧ, пыдди пуктам история, ас культура, видзам память асланым матыссаяс йылысь, кодъяс мунісны мӧдар югыдӧ. И ми тайӧ форум вылын петкӧдлам Карелиялысь культура да история. Пыдди пуктӧ семья аслас войтырлысь культура. Россияса кухня керкаын Ирина аслас матыссаяскӧд воӧм гӧсьтъяслы пӧжалісны калиткаяс. Петкӧдлісны пӧжалӧмын быд тшупӧд и та кості висьталісны, мыйӧн торъялӧ пӧжас войвывса да лунвывса карелъяслӧн, мый пуктӧны пытшкас калиткаяс пӧжалігӧн. Кыдзи сӧмын калиткаяс лоины дасьӧсь, пырысьтӧм-пыр и артмис найӧс донъявны. Ириналӧн кывъяс серти, гортаныс калиткаяс найӧ тшӧкыда пӧжалӧны. Печём их по воскресеньям, не только по праздникам. Пӧжалам шойччан лунъяссӧ, ог сӧмын гажъяс дырйи. Таысь кындзи пӧжалам и кижиді вылын. Вонас 100 сюрсӧдз. Тайӧ миян зэв радейтана тор, традиция видзӧм. Кижи Ирина казьтыштіс эз прӧста сідз, сійӧ уджалӧ сэтчӧс музейын. Форумлӧн стенд вылын «Семьялӧн лунъяс» нима уджтас. Тані позис пырӧдчыны заонежскӧй вышивайтчӧм кузя мастер-классъясӧ, тӧдмасьны йӧзкостса шылада ворсанторъясӧн да важ былинаясӧн. Котыртісны и викторина, мый отсӧгӧн позис тӧдмасьны роч войвывлӧн оласногӧн. Вермысьнас лоис Белоруссияын чужлӧм. Ӧні олӧ Владимирскӧй обласьтын Вячеслав Аникеенко. Сылы вичмис кижиӧ турпутёвка. У нас на уроках нам рассказывали про Миян школаын урокъяс вылын висьталісны войвывса культура, Заонежье йылысь и, дерт жӧ, кижи йылысь. И ме чайта, мый февральнас нин сэтчӧ веськала да аслам синмӧн аддзывла сэтчӧс мича инъяс. Тайӧ зэв ыджыд шуд. Карелиялӧн культура йылысь висьталӧм кындзи, Петровъяс пырӧдчисны форумлӧн мастер-классъясӧ, кодъяс отсӧгӧн позьӧ крепмӧдны гозъя костын олӧм. Петровъяс вылӧ видзӧдігӧн гӧгӧрвоан, мый радейтӧм да пыдди пуктӧм налӧн семьяын тырмымӧн. Ухтаса музейын восьтісны карса авиациялы сиӧм выставка. Кольӧм нэмся 34-ӧд воын Чибью посёлок дорын лӧсьӧдісны самолётъяслы пуксянін. Карса нималана лётчик да выставка йылысь висьталас Анастасия Михайлова. Ухтаса авиация пасйӧ таво кык пӧвста юбилей. 90 во сайын Чибью посёлокын лӧсьӧдісны самолётлы пуксянін. Вит во мысти, 1939-ӧд воын, посёлок дорын заводитіс уджавны аэропорт. Ухтаса музейын лӧсьӧдісны карса авиациялы сиӧм выставка. Здесь можно узнать об истории нашей авиации, ну и в том числе... Тані позьӧ тӧдмавны миян авиациялӧн история йылысь. Торйӧн тӧдчӧдӧм ичӧт авиация, сійӧ быттьӧ абу ёна тыдалана. Шуам, сэтшӧм ыджыд виччысьтӧм лоӧмтор, кыдзи Чернобыльса АЭС-ын авария. Сэні уджалісны вертолётъяс, промышленнӧй объектъяс стрӧитісны, буровӧйяс, памятникъяс увтӧдісны. Ухтаса авиациялӧн шӧр ним Николай Семёнов, карын медводдза пилот. 1944-ӧд воын сетісны Краснӧй Звезда орден, блокаднӧй Ленинградӧ обороннӧй продукция вайӧмысь. Лэбӧдліс и трофейнӧй самолётъяс Советскӧй Союзӧ. 1953-ӧд во кежлӧ авариятӧг лэбаліс миллион километр. Ухтаса авиация нималӧ оз сӧмын военнӧй асъясӧн. Гражданскӧй лётчикъяс вӧчлісны медся сьӧкыд да стӧча арталӧм монтажнӧй уджъяс. Вообще, самая для меня история удивительная, это всё-таки история Геннадия Степановича Мальцева. Меным медся шензьӧдана ним Геннадий Мальцев. Ми-10 лэбалан кранӧн, кык вертолётӧн. Ӧттшӧтш лэптісны вывті сьӧкыд кӧрт конструкция да сувтӧдісны места вылас. Тайӧ ювелирнӧй удж. Геннадий Мальцев — вертолётчик-монтажник. Веськӧдліс лэбалан кранӧн. Медводдзаяс лыдын велаліс уджавны вылын, сынӧдын. Сылӧн веськӧдлӧм улын мирын медводдзаысь лэптісны 40 тоннаа радиорелейнӧй башняяс. Тайӧ вӧлі Надым-Ухта-Биару трасса вылын. Ухтаса лётчикъяслӧн, авиаотрядлӧн уджӧн, Чернобыльса авария бырӧдысь пилотъяслӧн историяӧн позьӧ тӧдмасьны карса музейлӧн комплексын. Выставка уджалас тӧлысь чӧж. «Ника-Лузалес» ворсіс Россияса премьер-лигаын Красноярскысь «Енисейлы». Командаяс орччӧн турнирнӧй таблицаын и виччысисны ёсь ворсӧм. Быдӧн кӧсйис кыпӧдчыны вылӧджык. Медводдза юкӧнын вӧрканьяс ордйисны куим очкоӧн. Но сэсся паркетлӧн кӧзяйкаяс суӧдісны и медбӧрын ордйисны 15 очкоӧн. Помас тшӧтыс 54:63. Локтан матч «Ника-Лузалес» ворсас Самараын февраль 14-ӧд лунӧ. А ӧні республикаын поводдя йылысь. Воркутаын кӧдздӧдлас 8 градусӧдз, Интаын 7 кӧдзыд, Усинскын термометръяс вылын 5 градус кӧдзыд. Печора, Вуктыл да Чилимдінын термометръяс вылын 4 градус кӧдзыд. Ухтаын кӧдздӧдлас 5 градусӧдз, Косланын лымъялыштас да 4 градус кӧдзыд. Мылдінын термометръяс вылын 6 градус кӧдзыд. Кулӧмдінын ывла вылын лоӧ 7 кӧдзыд, Абъячой да Сыктывкарын луннас неуна зэрас, кӧдздӧдлас 5 градусӧдз. И талун менам ставыс. Аддзысям локтан выпускъясын. Став бурсӧ тіянлы.